Pidan mémé. Inggih sayuwakti, sami-sami subakti ring linggih Ratu. Sisian kuprasama pingan. Adangian, adangian, areaken kawisésan mangké. Jani bangun, bangun, Luh, jani édéng kawisésan, dadi apa nyi bisa? Nah, bangun, bangun, Luh. Nah, bangun, nah, bangun. Nah, bangun, bangun, Luh. Nah, selepen-selepen layah nyi, Luh. Tendas tulia. Kapuan. Sisian, sisian, sedaya pingané. Aduh. Mangkena. Tunggil kena, parikanang kang jenanan. Aduh, suara si jajak kejang. Jani tunggilang, tunggilang, ajanané Luh kéto. Pangulung, pangulung, Luh. Madan Nyoman. Aduh, ayo, sabda ketekanan Ida. Angadeng maring makreta. Wong amang adeng kaning Siwa Dwaga. Nah, pang kéto suba, Luh. Suara ngadeg maring sore ngadeg. Wus para wakula. Aja manu déning wajah manusa pada. Anglelet-lelet tidak ada. Ayu kudungan. Ayu kudungan kita bersama. Ajani suba tumelang ajanan Luh. Dadi apa suba Luh bisa jani suba édéng. Apa nuwun sasung ketawaran Brahma melawan Sri Hyang Durga Brahma. Mangké, pasang pendidikan dados sekarang Sri Rama. Asa sada karikas karadia panca karmendia. Manungalawan sira Sang Hyang Panca Mahabuta. Panca aksara karikas manadia triaksara. Triaksara karikas manadia. Wiaksara tatwa. Anggaran. Anggaran. Karikas manadia kadatwa. Ongkara tunggal ngadeg maring slaning ranata. Wah, metu ongkara gedé maring jiwa. Matembah hasil ongkara susah. Metu gedé ngabang-ngabangan maring nirepta. Maring nirepta. Maring cangkem. Jadi ketekan maring lamun. Nah, jani suba jani cina, cina yang bakti ni Luh kajang kajang lagi gede yang betari Luh. Ratu Gendis kerja malih pepusuhan. Panerus maring jejaring, masembahan dalam punani. Wayah-wayah sisian mémé. Inggih, sayuwakti, sayuwakti, Ratu. Sampun wénten polih raris. Sampun wénten ring katus patra nika, Ratu. Inggih, inggih, titiang, titiang. Eh, peradah kuwi nganika. Eh, cai peradah. Yatna, yatna kita amat jiwa pramana. Nah, sayaga, sayaga cai nyantos petekan wakéné. Walu dateng di Rawi Brayo, pangalukan kejakan lepatune. Eh, waké walu dateng di Rawi bakal ngerejek cai pang cai bangké. Eh? Ini dia. Mangké sira walu dateng di Rawi Brayo. Pang. Ai, ini Ratu. Walu.